Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. لرضا الله تعالى وللقبول إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام وللأولياء والنقباء والنجباء والشهداء والصالحين وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها، خصوصا لروح أستاذنا ومربي روحنا محمد زين عبد الغني، وإلى أرواح من أسس وبنى هذا المسجد شيء لله، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام، وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الزحام. وبالله حولي واعتصامي وقوتي، فما لي إلا ستره متجللا. فيا ربي متعني بسر حروفه، ونور به قلبي وسمعي ومقلتي. وبعد، Bapak-bapak, para alim ulama, guru-guru agama, serta tatuha-tatuha masyarakat dan guru-guru agama yang ulun muliakan. Atalallahu a'marakum. Mudahan Allah memanjangkan umur pian barataan. Hadirin dan hadirat jamaah Masjid Al-Mukminin yang ulun muliakan, adamallahu sihhatakum. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa atau selalu menyehatakan sampian barataan. Marilah sama-sama kita memanjatkan puji syukur, alhamdulillah, ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, taufik, dan hidayahnya kepada kita, sehingga dengan kudrat dan iradatnya jualah pada subuh ini kembali kita dapat bersilaturahmi, bermuajahah, bertatap muka. Salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat-sahabatnya, pengikut-pengikutnya ila yaumiddin. Kemudian tidak lupa ulun mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya, khususnya kepada panitia penyelenggara dan kepada jamaah Masjid Al-Mukminin umumnya yang telah memberikan suatu penghargaan yang besar kepada ulun untuk sedikit menyampaikan pengajian agama. Atas jasa baik yang telah diberikan, sekali lagi ulun hanya dapat membalas dengan doa, jazakumullahu khairal jaza. Jazakumullahu khairan aufar. Mudahan Allah membalas dengan balasan yang berlipat ganda. Bapak dan Ibu, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Di dalam hadis qudsi dinyatakan, "Innallaha iftaradha alaikum hubba Abi Bakrin wa Umara wa Utsmana wa Ali, kama iftaradha alaikumus salata was sauma waz zakata wal hajja. Faman abghadha wahidan minhum lam yaqbalillahu lahu salatan wala sauman wala zakatan wala hajjan." Hadis ini mengingatkan kembali kepada kita agar kita kaum muslimin dan muslimat ini mencintai benar-benar kepada sahabat Rasul nang ampat. Perintah Allah, kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan kepada kita salat, puasa, zakat, dan haji, itu wajib. Lalu mencintai sahabat Rasulullah nang ampat ini juga wajib. Jangan sampai ada di antara kita nang membenci, kada katuju lawan salah seorang di antara sahabat nang ampat ini. Apalagi kesemuaan kada katuju, membenci. Ujar di dalam hadis qudsi, "Faman abghadha wahidan minhum," siapa nang membenci, nang kada katuju, kada senang dengan salah satu di antara sahabat nang ampat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala kada menerima salat yang selama ini kita kerjakan. Allah kada menerima puasa, zakat, dan haji yang sudah kita lakukan. Jadi nang sudah bahaji, hajinya kada diterima oleh Allah kalau inya kada katuju, membenci salah satu di antara sahabat nang ampat. Bapak dan Ibu, kita tahunya nama sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adanya sesudah Rasulullah atau di zaman Rasulullah. Supaya kita ini tahu bahwa nama sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ampat ini adanya, timbulnya sejak zaman Nabi Nuh. Ada sudah ngaran Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali. Macam apa riwayatnya, kisahnya? Nya Nabi Nuh dahulu diperintah membuat kapal di atas bukit. Beliau baulah sampai ditertawakan oleh masyarakat, diejek, dihina, sampai ada yang mengatakan, "Di mana sampian maandak utak maulah kapal di atas gunung, di atas bukit, kawa garang maulur?" Ujar Nabi Nuh, "Ini perintah Allah. Nah, jadi kulaksanakan ai perintah Allah. Setiap yang diperintahkan oleh Allah itu ada hikmahnya, ada maunahnya." Diulah sidin aja di atas bukit. Nah, akhirnya beliau berdakwah, mengajak kaumnya siang dan malam, kada mendangari. Banyak melakukan maksiat, akhirnya diturunkanlah oleh Allah bala, hujan berkepanjangan. Nah, mun kita hujan sehari ja, tinggalam Banjar, sehari aja, sehari. Ini berkepanjangan terus berhari-hari. Hujan aja. Akhirnya semua tinggalam. Rumah tinggalam, pohon-pohon nang tinggi tinggalam. Terus naik sampai bukit nang beliau maulah kapal itu pun tinggalam, habis. Kada maulur lagi sidin lawan kapal, tadusur sorang jalan karena naik sudah. Berlayarlah kapal yang dibuat oleh beliau dengan pengikut-pengikutnya yang setia beriman. Nah, di tengah samudera yang sangat luas, kapal itu belum sempurna lagi, belum tuntung purna 100%, tapi karena sudah memang waktunya untuk berlayar, berangkat, perabotan kapalnya belum banyak taulah. Nah, di situlah Nabi Nuh sambil berlayar berjalan membuat perabotan kapal. Maulah perabotan lemari, kursi, meja, macam-macam. Berlayar, kenapa diulah pagi, tengah hari selesai, akhirnya malam dibiarakan, pagi dikontrol, dilihat. Nah, nang kaya keropok, kayu nang karas ini, prek, ya, nang kaya keropok dipicik nih. Ai, jar sidin, napa nih? Jabuk. Innalillah. Sesuai dengan anjuran Al-Quran, "Innamal mu'minuna alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillah." Dapat musibah, innalillah, innalillah. Buang, buang jar sidin. Kita baulah pulang, ada aja bahan bakunya. Dua kali baulah mintu pulang, habis. Tiga kali, ampat kali, dimakan rayap, dimakan anai-anai. Datang di mana anai-anainya, rayapnya, kada nang tahunya. Allah hendak memberikan pelajaran kepada kita, agar kita mengambil iktibar pelajaran. Nya di dalam Al-Quran kan ada fa'tabiru ya ulil albab, fa'tabiru ya ulil absar. Kita ini diperintah untuk berpikir. Kenapa? Kenapa ini? Apa penyebabnya? Yang kayak itu, dilihat keropos. Akhirnya sudah, ujar Nabi Nuh, buang, ada aja lagi bahan bakunya. Ternyata nang kalima itu terakhir, bahan baku terakhir. Nah, di situ hanyar sidin baadu-adu kepada Allah. Sudah selesai bahan baku yang kelima, yang terakhir, kadada lagi nang cagar diulah. Meja, kursi, macam-macam kadada nang kawa lagi nang maulah. Habis dah bahan bakunya. Yang terakhir baru Nabi Nuh mengadu, "Ya Allah, kalau pian biarakan rayap, anai-anai ini memangsa perabotan kapal nih, habis perabotan kapal, melalar tu kenanya. Kamana dinding kapal?" Mun dinding kapal dimakannya jua, nah, miris am. Kalau miris, masuk banyu, karam. Tinggalam. Kalau sudah tinggalam, nah, pada matian barataan. Kadada lagi, ya Allah, nang mengingat sampian. Ya Allah, tolong. Tolonglah, ya Allah, ujar Nabi Nuh. Ketika beliau mau mengucapkan, "Tolonglah, ya Allah," macam apa mengatasi ini, nah. Rayap nang halus ni tu kawa memangsa perabotan ribuan rupanya, jutaan, mengguruh. Mun anai-anai itu mengguruh. Akhirnya Bapak dan Ibu dijawab oleh Allah, "Wahai Nuh, jangan kecil hati. Jangan bersedih," ujar Allah. "Wahai Nuh, jangan sedih. Ikam mun handak membuangi, mehilangakan itu tu kecil bagiku," ujar Allah. Macam apa supaya ini hilang bejauh? Ujar Allah, ikam andaki ha, ujar Allah, di ampat buncu kapal ikam itu nah, intelku, satpamku, spionku andaki. Ha, ampat buncu. Bingung Nabi Nuh ini berlalu bertanya, "Wa man uyunuka ya Allah?" Siapa intel sampian itu? Satpam sampian itu siapa? Dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Uyuni hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali." Hah? Allah menjawab, "Intelku, satpamku, spionku," ujar Allah, "andaki di ampat buncu kapal ikam itu." Siapa intel sampian? Sahabat Rasulullah nang ampat, Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali. Ditulis sidin ai lalu. Karena langsung pada waktu itu nang melajari adalah Allah, sidin langsung maulah, ditulis sidin Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Limbah ditulis sidin nang kaya itu, Sudah kadada lagi bahan baku nang cagar diulah. Apa yang terjadi? Besok pagi beliau kontrol, lihat, ternyata anai-anai, rayap kadada lagi. Bukahnya, hilangnya macam apa, kadada nang melihat. Langsung hilang. Selamatlah beliau sampai ke Pulau Idaman. Itu di dalam kitab Nurul Absar fi Manaqibi Alin Nabiyil Mukhtar. Jadi jangan dipermainkan, hati-hati. Nama sahabat nang ampat itu bagus kalau seandainya kita tulisi di rumah masing-masing, di rumah kita. Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali. Nang kaya putar kita tawaf dari kanan, kanan muka, muka jalan, Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali. Manfaat yang lain bukan hanya rayap dan anai-anai. Hantu pun bukah. Nya ada kejadian di Banjar ini, rumah nang disewa oleh urang, saban kali urang menyewa, sebulan bukah. Kanapa, jar urang? Apa dialihnya kapala? Guring di tilam, dipindahnya ke teras. Kena ada nang maalih ke dapur. Kada merasa. Babangun, eh, kenapa? Aku guring di atas tilam. Ada nang maalih, nang memindah. Bahantu. Bukahan urang. Bapak dan Ibu hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu nama sahabat aja nang ampat lah. Ulun membaca di dalam kitab Al-Mawaid fi Syattal Fawaid nang dibaca oleh guru Zaini kepada guru-guru pesantren Al-Falah dahulu. Ada ternyata tulisan lidaf'il firani minal baiti waz zar'i. Jadi untuk menolak, untuk menjauhakan tikus, nah, di rumah maupun di ladang, di pahumaan. Oh, ini lalu ulun gabung. Urang nang rumahnya itu bahantu, ulun tulisakan ini. Jadi di bawah Abu Bakar itu nang kaya ditulis di dalam kitab Al-Mawaid fi Syattal Fawaid ini, buncu pertama, infiru khifafan wa thiqala. Ayat Al-Quran dah. Kemudian di bawah Umar, Abu Bakar, Umar kalo. Nah, di bawah Umar ulun tulis sayuhzamul jam'u wa yuwallunad dubur. Al-Quran jua. Di bawah Utsman, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum syatta. Di bawah Ali, yukharribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin. Lalu yang terakhir, nang kalima, di atas pintu utama masuk, كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. Jadi dahulu ada nang baisian pohon jambu air mawar, babuah labatnya luar biasa. Bila ada urang lewat umpat menukar, dijuali sidin. Ada nang meminta, dibari sidin. Cuma anehnya pada suatu hari, pada suatu saat, buah nang jambu air mawar, baunya bau harum kaya minyak harum, nyaman banar, manis, bau minyak harum, bau kasturi. Nah, jadi ada suatu hari imbah dibelah, baulat, ada ulatnya. Bila dibuka, baulat, ada ulatnya. Aduh, kipuh nang ampun pohon ini. Jadi mendangar apa nang ulun sampaikan ini, لدفع الفيران والحشرات, untuk menolak tikus dan binatang nang melata, merayap, ditulisi ai nang ini, dibari, diandaknya di ampat buncu. Nah, patak ujar ulun di ampat buncu kabun ikam itu nah. Alhamdulillah, limbah dipataknya, tahun berikutnya babuah labat luar biasa. Sesudah dibuat, apa namanya, babuah labat, dilihat, dibuka, alhamdulillah, kada baulat lagi. Nah, pahumaan itu anak angkat ulun di Jawa, dahulunya bagawi di Tanjung Raya Sawmill, nang tutup wahini di Muhara Banjar tuh. Bulik ke Jawa, apa gawian? Bahuma. Lalu lapor supaya pahumaan ulun ini hasilnya bagus macam apa bah jar. Ujar ulun, ya, kalau memang handak baik, handak bagus pahumaan, dijauhkan daripada binatang yang melata, tikus, rayap, anai-anai, dan sebagainya, atau belalang. Ini, andaki ini nah di ampat buncu. Ulun tulisakan, ulun berikan, lalu diandaknya, dipataknya. Alhamdulillah, ketika babuah, padinya babuah luar biasa, tiga kali lipat daripada nang biasa. Pahumaan sidin kada batikus, kada barayap, kada baanai-anai, sementara pahumaan nang di sebelahnya batikus. Sidin berhasil luar biasa banyak. Nah, jadi ujar ulun, ingat-ingat lawan nang ampunnya, limbah mendapatkan hasil, jangan dimakan sorang, bagi, bari, keluarkan zakatnya, keluarkan sedekahnya. Bapak dan Ibu, hadirin dan hadirat rahimakumullah, itu ulun gabung Nang tadinya tulisan Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali ya. Nah, sekarang ini melihat apa yang diajarkan, dibacakan oleh guru kita, lalu ulun tulisi jua di bawah. Jadi bukan hanya Abu Bakar, di bawah Abu Bakar. Kita kalau akan menulis nama Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali, handak menjadikannya sebagai, apa ngarannya, sebagai jimat kah, sebagai apa begitu, jangan terlalu menulis. Ingatlah lawan nang menemukan pertama kali. Kirimi Fatihah orang yang berjasa. Siapa orang yang berjasa? Yang menemukan, yang memberitahukan bahwa nama sahabat Rasulullah nang ampat itu adanya sejak zaman Nabi Nuh. Jadi, kirimi ai Fatihah lawan sidin. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام وللأولياء والنقباء والنجباء والشهداء والصالحين وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لروح نبينا نوح عليه السلام، شيء لله لهم الفاتحة. Baca Fatihah, hanyar manulisi nama sahabat nang kaya itu, jangan langsung tulis menulis. Kita meminta izin terlebih dahulu, tabe, hormat, berikan apa ngarannya, ya, isyarat. Nah, lawan nang menemukannya. Bapak dan Ibu, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi, ini keutamaannya, keistimewaannya, insya Allah rumah nang bahantu hilang, bukah hantunya. Baalihnya ke manakah? Terserahnya aja. Kada handak lagi mendiami di situ. Bapak dan Ibu, ulun pernah dibawa oleh urang Batu Licin. Urang Batu Licin itu baisi rumah ganalan. Rumahnya, kenapa nang anak ini bila malam, bila malam tiba guring, kadang-kadang bakuciak nang anak. Ada nang dilihatnya, apa jar ada urang di sini. Nah, jadi mendangar apa nang ulun sampaikan ini, minta tulisakan, minta andakiakan. Nah, rumah beliau pada waktu itu di Batu Licin, ulun tulisakan. Sesudah ditulis, diandaki di ampat buncu kamarnya, karena di kamar itu aja nang bahantu. Alhamdulillah, sampai saat ini beritanya, alhamdulillah guru, anak ulun nyaman, guring nyaman, kadada lagi nang mengganggu. Ayo baalih tadi urangnya. Itu nang ini nang ditulisakan nama sahabat Rasulullah nang ampat ini. Di samping ayat yang diajarkan, yang ulun bacakan tadi di dalam kitab Al-Mawaid fi Syattal Fawaid. Itu sepasal. Di Bati-Bati ada jua anak buah Tuan Guru Haji Anang Ramli, Allah yarham. Dahulu takumpul di MAN 2, peningkatan bahasa Arab, Penataran. Jadi kisah-kisah, guru, jar, di wadah ulun ada pohon, nang mana pohon beringin itu kadada nang kawanya, guru ai, jar, manabang. Bila ada nang handak manabang garing. Hah, ujar ulun, kenapa? Tahu jar ada urangnya. Bila handak manabang aja, handak manabang garing. Bah, jar, ujar ulun, ikam handak lo manabang, handak ai guru aja. Mahalingi jalan maulah. Anu. Adakah jalan, ujar, supaya kawa manabang? Ulun kisahakan nang ini, mun macam itu guru tulisakan ja. Ujar ulun, limbah ditulisakan, nah, patak di ampat guncu pohon itu. Sore dipataknya. Dimalamakan samalaman. Babila guru manabang? Isuk, ujar. Ujar ulun isuk. Patak di ampat guncu. Jangan sampai talangkai lah, ujar ulun. Ini tulisan ini. Ampat guncu. Limbah dipataknya, sore dipataknya, pagi besok, napa guru jar, tabang kah? Tabang, ujar. Tabang. Mbah ditabang, alhamdulillah. Selamatan berataan. Kadada nang garingnya, kadada. Napa? Inilah istimewanya nama sahabat Rasulullah nang ampat, ditambah pulang dengan ayat Al-Quran di bawahnya. Jadi, infiru khifafa wa thiqala, itu di bawah Abu Bakar. Di bawah Umar, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Di bawah Utsman, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum syatta. Di bawah Ali, yukharribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin. Di atas pintu utama masuk, ka'annahum humurun mustanfirah farrat min qaswarah. Ini nang semacamnya, mudah-mudahan pada Rabu setengah bulan yang akan datang ada jua petunjuk. Lidaf'il firani wal aradah, itu untuk menolak, untuk menjauhakan tikus dan rayap. Nah, ada jua judulnya. Ada nang tadi infiru khifafa wa thiqala, itu litardil firani minal baiti waz zar'i, untuk menolak tikus, menjauhakan tikus dari rumah dan dari pahumaan. Ini semua seraba mau. Jadi bapak dan ibu, insya Allah rumah nang bahantu, hantunya bukahan. Popohonan nang bapira, nang baulat, insya Allah ampih baulat, barayap, bapira. Ini nama sahabat Rasul nang ampat ditambah dengan, nah, ayat-ayat Al-Quran. Demikian Bapak dan Ibu yang dapat ulun sampaikan pada pengajian subuh ini, akan kita sambung pada Rabu setengah bulan yang akan datang, lidaf'il firan juga wal aradah. Ini ditulis ada ayat-ayat Al-Quran, potongan-potongan ayat Al-Quran ditulis, lalu ya diandak ai di rumah. Demikian, terima kasih. Mohon maaf, minta ridho, minta halal. Ulun akhiri dengan ucapan hasbunallah. Hasbunallah, sayu'tinallahu min fadlihi wa rasuluhu, inna ilallahi raghibun. Allahumma بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، اغفر لي ذنبي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة لحضرة النبي ولأبي وأستاذي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بحق خليل الرحمن وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبكرامة أولياء الله تعالى من مشارق الأرض ومغاربها، علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، وانفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وارزقنا علما ينفعنا، وهب لنا من الصالحين، وهب لنا من لدنك وليا، وهب لنا من لدنك ذرية طيبة، إنك سميع الدعاء، وهب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. آخر دعواهم الحمد لله رب العالمين.